الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцал. Нилъги рокьун, нилъги кӀодо гьарун, тӀоцебсе иргайда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀодо гьавун, гьаб захӀматаб нухги тун нилъехъ рачӀуна гьалбал. Гьебмехалда гьез дагьа-макъаб, гьебмехалда жинди гьесимикъинаб жоги босун рачӀун гьечӀо ил, гӀезегӀан багьа, тӀадегӀанаб багьа кӀудияб жоги босун рачӀун руго. Бокьа-бокьараб мехалда бокьарав чиясдасан босиги щолареб гӀелму, нилъее лъай, Аллагьас гьебмехалда зобаласа бачӀараб гӀелмуги бачӀараб, гьединаб къагӀидада нилъее пайда бугеб жо, нилъеца босе кколеб жо бачӀун буго. Гьанчи гьал гурунани, жамагӀат гьечӀебищин абунани, гьеб жоялъе дида гӀузру бачинеги кӀоларо. Гьебмехалда кинаб рахъаса бугонаниги, Аллагьги аварагги рокьарав чи гурунани гьадинаб бадиги рачӀунаро. Аллагьас къуват кьегиха. КигӀан цо чи ватананиги, цо чиясе насихӀат гьабизе гьезги буго, Аллагьас хъван батанани. Гьаб мажлисалъул хӀакъалъулъ абунани, нилъер чӀахӀиял бицун гӀемер-гӀемер абураб жоги буго, нилъеца гьабураб кинабниги квешаб гӀамал букӀунарищ нилъер, улъи кафаратлъун букӀун гьадинаб мажлисал. Аза-азар годекӀабахъ хӀадур чӀарал, рокъоб бицараб, гьебмехалда дура-гъура гьабураб жодор дагьа-даккун, дагьа-даккун гьарурал гьел мунагьал, накопиться гьарурал мунагьазе кафаратлъун букӀунеб мажлис буго гьаб. Нилъ аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьун, гьебмехалда гьесул мангьажги ккун, гьанир данде гьарураллъун ратайги, рияалъе ратуйгиги. Гьанчи дица гӀемераб жоги бицинаро, батӀаго нилъер заманги къокъаб бугелъул, маркӀачӀу-какги гӀагарлъулеб заман бугелъул гьаб, дица гьал тӀаде рачӀарал гьалбазе, гьал гӀалимзабазе рагӀи кьела, тӀоцебесеб гьаб бицина мажлисги бачинаха, гьолокьа ГӀалица бачине буго, цояв гьолокьуги имам вуго, цояв бакълъухъ имам вуго, гьебмехалда гьаз абураб жолъухъ гьенеккун, гьебмехалда гьаз бицараб жо босизе хӀаракат бахъиха, диналъул вацал. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцал. Жакъа, гӀалайгьиссалам, аварагги кӀодо гьавун, аварагасде рокьиги хьун, аварагасул баракатги тӀалаб гьабун, аварагасул вукӀа-вахъин, хьвада-чӀвадиги тӀалаб гьабун, гьаниб мажлисалда рачӀарал Аллагьасул рахӀматал, Аллагьасул баракатал тӀаде рещтӀуней тӀаса унгеги нуждасан. Диналъул вацал, Къуръаналда абулеб бугоха: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا». Дуца абейила, гӀалайгьиссалам аварагасде хитӀаб абулеб буго: «بفضل الله وبرحمته», нуж Аллагьасул цӀобалдалъун, Аллагьасул بفضل الله, Аллагьасул цӀоб щибила абулеб Къуръаналъул гьелъул тафсир абулеб буго, гьеб бугила ислам, гьеб бугила Къуръан, гьелдалъун, гьединго وبرحمته, Аллагьасул рахӀматалдалъун гурхӀел, Аллагьасул рахӀматила абулев щив, гӀалайгьиссалам аварагилан таржума абулелъул. فبذلك فليفرحوا, гьелдалъун нуж рохейилан. Гьелдалъун рохун рачӀарал нуж гьанире, иншааллагьу рахӀман, Аллагьас нилъер гьаб мажлис гьабеги, аза-азар квешаб бакӀал чурулеб, квешаб мажлис чурулеб мажлислъун гьабеги Аллагьас нилъер гьаб. Диналъул вацал, нилъеда лъала, гӀалайгьиссалам аварагасул бицун жакъа къоги гьал соналги рахъинаро. Щайгурелъул гӀалайгьиссалам аварагасул кинабниги каламалда жаниб, кинабниги кӀалъаялда жаниб, сундаго жаниб хӀикмат бугев инсан вукӀаралъул гӀалайгьиссалам авараг. Уммат жинда хадуб билълъунев, умматалъ жинда щинаб жоялъулъ мисаллъун вугев чи вукӀана гӀалайгьиссалам авараг. Амма нилъер мисаллъун вугев, умматги жинда хадуб билълъунев гьев авараг нилъеда дагьагӀаги нилъер рокьиги гьесде щвезе кканани, нилъер рокьиги гьесде бачӀине кканани, дагьагӀаги нилъер аварагасул манакъибал нилъеда лъазе ккеларищ? ДагьагӀаги рукӀа-вахъин нилъеда лъазе ккеларищ? ДагьагӀа аварагасул лъугьараб Сираталдаса нилъеда лъазе ккеларищ? СагӀд ибн Аби Ваккасица абулеб буго: «كنا نعلم أولادنا مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم كما كنا نعلم السورة من القرآن». Ниж рукӀанила гӀалайгьиссалам аварагасул гъазаваталасан, аварагасул рукӀа-вахъиналасан жодоца лъималазда малъулеб букӀанила жодоца, Къуръаналасан цо сурат малъулеб гӀадин. Гьедин лъималаздаги лъолеб букӀанила гъоб кьучӀ, гӀалайгьиссалам аварагасул сираталасан, аварагасул рукӀа-рахъиналасан. ГӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «علموا، أدبوا أولادكم حب نبيكم، حب آل بيته وتلاوة القرآن». Нужеца нужер лъималазда адаб малъе, нужеца нужер лъимал куцай, حب نبيكم, нужер авараг вокьиялда. Авараг вокьиялда куцай кин, халкъалъе рахӀматлъун витӀарав. Жинде зулму халкъалъул кутакаласан гӀагарлъиялъул байбихьун зулму гьабурав, жинца ращалъи сундулъго гьабурав, хӀатта жиндир нилъул хӀамаги беккун, би чвахараб мехалъ жинда гӀаскӀуве Жибрил вачӀиндал, дур умматалъе жинца гьал кӀалал тӀаде щущазарилищ, гьал кӀалал тӀаде къазарилищ гьал кьураби абураб мехалъ, гьаруге, жиндир хьул буго гьездасан Аллагь цо гьавулел лагъзал рахъиналдайилан. Гьединав аварагасул хьвадачӀо нужеца лъималазда малъе. وحب آل بيته, аварагасул агьлу бокьиялдаги нужеца лъималазда малъе. وتلاوة القرآن, Къуръан цӀализеги нужеца лъимал куцай ругьунарейилан. Жакъа, диналъул вацал, гьадинаб мажлисалда хасго нилъер школаласан лъимал хадуб бачӀунеб гӀел бугелъул, гьагъал рачине ккола нилъеца гьанир ругьунаризе рукӀине. Гъозда лъазе ккола хадуб бачӀунеб гӀел буго, гъозда лъазе ккола бищунго цӀикӀкӀун. Диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул чӀахӀи-чӀахӀиял кӀуди-кӀудиял мугӀжизатал лъугьана. ЧӀахӀи-чӀахӀиял кӀуди-кӀудиял мугӀжизатал лъугьана. Гьелдасан ккола, диналъул вацал, гъо мугӀжизат щай загьирлъараб? Нилъер ракӀчӀей, нилъер иман цӀикӀкӀине букӀине, нилъер ракӀчӀей цӀикӀкӀине букӀине. Гьелдасан ккола, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасе моцӀ хъалхьин. ГӀабдулла бин МасгӀудисан бицараб хӀадис буго, диналъул вацал. ГӀалайгьиссалам аварагасде гьересичийилан дагӀба балеб букӀаралъул къурайшияца жиндирго гӀагарав имгӀаласдасан байбихьун. Гьагъадин дагӀба балеб мехалъ, гӀалайгьиссалам авараг ритӀухъавун Аллагьас гьесие загьирлъана мугӀжизат, моцӀ хъалхьана. Гьеб моцӀ хъалхьиги цо барахъ нахъе УхӀудадехун букӀанила абулев, цо барахъ цебехун букӀанила абулев. ГӀалайгьиссалам аварагас абуна: «اشهدوا, нужеца нугӀлъи гьабе». Къурайшазул кафурзабаца абуна: «Гьаб жо бугила сихӀру. Нижеца ритӀейила, нилъеда бихьизабураб сихӀру бугила, цойги-цойги рахъаде ритӀейила, балагьейила цо ратулищ гьадинаб жо, бихьанищали». РитӀула гъоз цойги-цойги рахъаде чи, гьагъаз бицуна: «Валлагь, жудудаги бихьана, моцӀ хъалхьун букӀана гьеб сордоялъина». Гьеб мехалъ абула: «هذا سحر مستمر», гьаб бугила даимаб сихӀру. ТӀаса ин гьечӀеб, киса-кибего щвараб сихӀру бугилан иман лъулароха, диналъул вацал. Гьединго гӀалайгьиссалам аварагасе загьирлъараб кӀудияб мугӀжизат букӀана, имам ШафигӀиясда абулеб буго, гӀалайгьиссалам аварагасейилаха доб ГӀисай лъугӀараб гӀадаб мугӀжизат лъугьинчӀелъулила, хварал чи чӀаго гьавулел рукӀанила дос. Нилъер гӀалайгьиссалам аварагас лъугьинчӀелъулила дунина мугӀжизатилабда ШафигӀияс абулеб буго, щай лъугьунареб? Доб гӀалайгьиссалам аварагас вагӀза гьабулеб мехалъ, гӀаскӀу эхетун букӀараб доб ХӀанинул ЖизгӀи, доб варанидул рохди, мажгит букӀуна Мадинаялъул бакӀалда гӀалайгьиссалам авараг щвараб мехалъ, мажгит бараб мехалъ, хӀубатӀа эхетараб, чамасдакӀул гъотӀодул хӀубатӀа эхетун букӀуна мажгит. ГӀалайгьиссалам авараг вукӀуна цо гьелдасан цо хӀубиялда гӀаскӀуго вилълъун вагӀза гьабулев вукӀуна гӀалайгьиссалам авараг. Гьелда гӀаскӀу чӀун гьабулаан аварагас вагӀза, гьелда свакараб мугъги ччулаан. Гьанже гӀалайгьиссалам аварагасе минбара гьабула лъабго гӀакӀалъул, гӀалайгьиссалам авараг минбаралде накъулъидал гьелда тӀаде вахинда вагӀза гьабизе. Мажгидалда гьаб буго 100 табигӀияс бицараб хӀадис буго, диналъул вацал. 100 табигӀияс. ТабигӀи ккола гӀалайгьиссалам авараг вихьарал чагӀи. Авараг гуро асхӀаб, авараг вихьарав, асхӀаб вихьарав чи ккола табигӀиял. 100 табигӀияс бицунеб гьаб хӀадис. Гьеб заманалда гӀалайгьиссалам авараг хутӀба гьабулеб мехалда минбар гьатӀе вахун, гӀоди угьи рагӀула мажгидалда жаниб. ХӀатта мажгидалда жанир ругел гӀадамазулги гӀоди багъарула кутакаб мажгидалда жаниб. ГӀалайгьиссалам аварагги гӀаскӀу ун, гӀалайгьиссалам аварагас дандеги къан, буцӀцӀине гьабула гъоб. Гъолъул гьаракь букӀанила гьитӀина лъимадул гӀадинаб буцӀцӀине гьабулеб мехалъ. ГӀалайгьиссалам аварагас абула гъолда: Дуе бокьанани, жинца мун цӀидасан дуба ахикь букӀараб бакӀалда гъветӀлъун чӀела, дур кьалбалги рижизе, дуда тӀад пихъги базе, дурда гӀурччинлъиги бижизе. Дуе бокьана жинца мун алжаналъул гъотӀалдасан гъветӀлъун, алжаналъул гъветӀлъун букӀине, гьелдасан гьабила, дуда тӀасан Аллагьасул вализаваса пихъги кваназе, мунги абадияб рокъов алжаналъул букӀинила. ГӀенеккулев гӀалайгьиссалам аварагги гӀаскӀор ругещинал чагӀазда рагӀанила гъолъ абулебха, жинца алжаналъул гъветӀлъун гьабе, жинда тӀад вализаваса гьебги жинда тӀасан кваналеб, алжаналъул гъветӀлъун гьабе. ГӀалайгьиссалам аварагас абула, къад фагӀалту, жинца гьабунилебилан. Равдату мин риядил жанна, алжаналъул ахила абулеб бакӀалда дуба жаниб букъейила гӀалайгьиссалам аварагас амруги гьабунила, гьадаб бакӀалда жаниб букъанила. Эмаха абунила гӀалайгьиссалам аварагас, къад ихтара дарал бакъаи гӀала дарил фана, гьалъ тӀаса бищанилаха абадияб рукъ, тӀаса унеб дуниялалъул рукъалдасайилан. Гьаб хӀадисги бицун, ХӀасан радияллагьу гӀангьу гӀодулев вукӀанила, я гӀибадаллагьила абун букӀанила гъос, алхашабату тахӀинну иля Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва антум ахӀакъу ан таштакъу илайгьи. Цул гӀалайгьиссалам авараг жинда гӀаскӀуса ватӀалъунила абун, гӀодулеб бугилаха, гӀодулеб бугила цул. Нуж жеги цӀикӀкӀун мустахӀикъал гьечӀищила гӀалайгьиссалам авараг нужухъасан ватӀалъунилан гӀодизе, аварагасул гӀашикълъизе. Гьелдасан ккола, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасе загьирлъараб мугӀжизаталдасан ккола. УхӀудалъул гъазават букӀана кутакалдасан захӀматаб гъазават букӀана УхӀудалъул гъазават. ЦӀакъ захӀматаб гъазават букӀана гьеб. Аллагьас, гӀалайгьиссалам аварагас малъараб гьабичӀолъиялъ, тӀад тарав чияс, гьеб булан ГӀабдулла бин Жубайр абун сахӀабияв вукӀуна, гьев тун вукӀуна дова румат, чӀор гьечӀолел чагӀазда гохӀда гохӀги цӀунун. ЧӀор гьечӀолел чагӀазул кӀудияв вукӀуна гьев. Гьас малъарабги гьабе, воре нуж, жиндица жал гъура гъоркьан хӀанчӀаца нахъе росулел рихьананиги, нуж гъоркье рачӀунареха. Нуж ругелъул чӀа жал жудер мугъги цӀунун. Гьанже гӀалайгьиссалам аварагасул боралъе бергьенлъиги щун гъолги лъутун унеб байбихьараб мехалъ, давла бакӀаризе байбихьула гъоркь рукӀарал чагӀаца. Гьал цадахъ рукӀарал чагӀаца абула, нилъер гьалмагъзаваги бергьана, гъозги давла бакӀарулеб буго, рилълъа гъоркьейилан. ГӀалайгьиссалам аварага, ГӀабдулла бин Жубайрица абула гъозда тӀад тарав чияс, нужда лъаларищ гӀалайгьиссалам аварагас нужда абураб жо? Нужеда абун букӀинчӀищ гъоркье рачӀунге жалилан, нужилан, нилъ гьанир чӀайилан. ЧӀоларо гӀемер дина чи гъоркье уна, нахъасан рачӀине рачӀун, кутакаб бусурбабазда кьабиги гьабун, кутакаб мукъсанлъи ккола УхӀудалъул гъазаваталда. Гьеб гъазаваталда гӀалайгьиссалам аварагасул цаги бекараб, жиндирго цаги нилъул хӀамаги беккун букӀана. Кутакалдаса гьеб гъазават буго, кутакалдасан гӀалайгьиссалам аварагасул къо бихьараб гъазават. Гьеб гъазаваталда ТӀалхӀат ватила гъов сахӀабияв, 70 ругъун щун букӀанила гъасда, гӀалайгьиссалам аварагасда речӀчӀун бачӀунеб чӀоралда цебе кӀанцӀун. НахӀри дуна рахӀника, дир керен дур кереналда цебе буго Бичасул авараг. Дун дуе гӀолон кьовуд гьавулев вуго Бичасул авараг гьедин цере кӀанцӀун. Гьездасан вукӀана гӀалайгьиссалам авараг гьедин цеве кӀанцӀун, жудер черх цебе ккун, гӀалайгьиссалам авараг цӀунарасда сахӀабияв вукӀана Къатадат. Къатадатца жудерго гьумер цебе ккун, гьагъадин абун гӀалайгьиссалам авараг цӀунул махалъ бади жани щола уста чӀор. Къатадат берги къватӀиб кӀанцӀун, хъатине ккун берго вачӀуна гӀалайгьиссалам аварагасухъе Къатадат кодохун берго. ГӀалайгьиссалам аварагасда гьагъав вихьидал гӀалайгьиссалам аварагасул бераца магӀу кколаро. ГӀалайгьиссалам аварагас Къатадатида абула: «Я Къатадатила, дуе бокьанани, жинца дур гьеб бер тӀадбуссинабила, букӀахъе лъугьинабила Аллагьасдаги гьарун. БукӀахъе берги лъугьинабила, дур берзул канлъутӀа щибниги жоги билун батиларила дуда. Дуе бокьанани, дуца сабуру гьабунани, дуе алжан бугила хайилан». Къатадатица абула Бичасул аварагила: «Иннал жанната жазаун жамил», хӀакълъунго алжан цӀа берцинаб жаза бугила Аллагьас кьолеб, инсанасе кьолеб цӀа берцинаб жаза бугила алжан. БукӀинарищ алжаналъул кутакаб жаза щиб букӀин инсанасе? Кинигейила жо вугила руччаба рачин рокьулев чи. Руччаба рачин ругьунарав чи, жиндие бокьун гьечӀила бецав вугин, чи вугин жуйила абун, руччабазе жо вокьичӀого жо рихине. Руччабазул рокьи ккарав, унти ккарав чи вугила жо, руччаба рачунев. Дуцайила Бичасул авараг жиндир берги букӀахъо тӀадбуссинабейила, Аллагьасда алжанги гьарейила жиндийилан. ГӀалайгьиссалам аварагас Къатадатил берги букӀахъо тӀадбуссинабун дугӀаги гьабула гъоси, букӀахъо тӀадги буссинабула. ГӀалайгьиссалам аварагас абула: «اللهم قِ وجه قتادة كما وقي وجه نبيك صلى الله عليه وسلم». Дур аварагасул гьумер цӀунараб гӀадин, дуца авараг Къатадатги цӀуне, Къатадатил гьумерги цӀуне, гьасул гьаб берги гьабе, цӀикӀкӀараб канлъи бугеблъунги, кӀиябго беразул берцинаблъунгилан. Гьав гӀалайгьиссалам аварагас абухъа, Къатадатил цо берзул канлъи араб мехалъги, гьав гӀалайгьиссалам аварагасда тӀадбуссинабураб берзул канлъи ун букӀинчӀила. Гьелдасан буго, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагас ансаразул дова цо гӀолохъаби рачӀун гӀалайгьиссалам аварагасде, Бичасул аварагила, варани бугила кутакалдасан багъарун, цидалаб жо рагӀула багъар араб мехалъ варани, кутакалдасан багъарун, тӀарекӀе хӀалтӀи гьабизе чӀоларого, кутакалдасан багъарун бугила варани, цидаллъун бугила, гӀамал мекълъун бугила вараниялъул. Вилълъанищин гӀалайгьиссалам аварагас хъвачӀин асхӀабзабазда рахъайила тӀаде лъуна. Ансариясул цо ахикь дуба жаниб букӀуна доб варани. ГӀалайгьиссалам аварагас абула, Бичасул аварагила, мун аскӀов къагейила абула асхӀабзабаца, доб цӀа гӀамал квешлъун бугила, тӀаречӀулев гьой гӀадин лъугьун бугила добилан. ГӀалайгьиссалам аварагасул жиндие гьелдасан къварилъи букӀинаро, жавго те. ГӀалайгьиссалам аварагасда бер речӀчӀидал доб варани беккерун бачӀун гӀалайгьиссалам аварагасда цебе суждада чӀола. ГӀалайгьиссалам аварагас гъолъул нодоги ккун, нодоялда хъатги бахъун, кӀиабилеб гӀамалалда букӀав хӀалтӀухъе тӀадбуссине гьабула гъоб. ТӀад лъим бачулев варани букӀуна гъоб. ГӀалайгьиссалам аварагас, имам асхӀабзабаца абула: «Я Бичасул аварагила, гьаб щибниги жо бичӀчӀи гьечӀеб, лъай гьечӀеб, гьай хӀайваналъ дуе сужда гьабулеб бугила мун кӀодо гьавун. Жал лъайги бугел, бичӀчӀиги бугев чи, жал цӀикӀкӀун мустахӀикъал гьечӀищила дуе сужда гьабизе рукӀинейилан». ГӀалайгьиссалам аварагас абула: «Бегьуларила, гӀадамас гӀадамасе сужда гьабизе бегьуларила, гӀадамас гӀадамасе сужда гьабизе бегьулеб букӀараанани, жинца амру гьабилаанила чӀужуялда росасе сужда гьабейила», – абун. ГьедигӀан кӀудияб хӀакъ букӀиналъе гӀоло чӀужуялъул росасда тӀад. Диналъул вацал, дица халат гьабиларо. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги, хадуб нужееги Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас гьаб нилъер квешаб, цебе бицухъе квешаб бакӀал чурулеб мажлисун Аллагьас нилъер гьабги гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Диналъул вацал, гьанже нилъеца рагӀи кьезе буго нилъер Бакълъухъ росдал имам МухӀаммад Расул ХӀажиясе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жаниб жо гьечӀеб мехалъ кодониги вукӀине кколин абулелъул, хъвараб жоялдасан бицин. Нилъеда лъала Аллагьас инсан вижун вуго кутакалда гӀажаибаб къагӀидаялъ. Гьанже инсанасда имам Гъазалияс хъвалеб буго, Аллагьасила инсан кутакалда кӀудияб амруялдалъун вижарав чи вугилев. Гьанже инсанасул гьанал къаркъала гури Аллагьасе мурадлъун бугеб нилъ рижиялдасан. Нилъер гьанал къаркъала, ракьаялъги гьаналъги данде гьабураб къаркъала гури Аллагьасе мурадлъун бугеб. Аллагьасе мурадлъун бугеб жо буго нилъер ракӀин абулеб точка. РакӀ. Гьанже гьеб ракӀ, гьеб ккола гьелдалъун буго инсан хиралъаравги. Цогидал халкъалдаса, хӀайваназдасаги, гьецӀо-цӀулалдаса, кинабниги жоялда гьоркьосан инсан хиралъиялъе гӀилла буго инсанасе Аллагьас ракӀ кьеялдалъун. Нилъеца абизе бегьула ракӀ хӀайваналдаги букӀунин абунха. ХӀайваналда букӀунеб ракӀ батӀияб буго, инсанасда бугеб ракӀ батӀияб буго. Гьанже ракӀилан абулеб жо кколеб буго хӀакъикъаталда, гьаб нилъеца абулеб ракӀ кколаха, гьаб чорхолъ би хӀалтӀизабулеб ракӀ. ХӀайваналдаги букӀуна, инсанасдаги букӀуна. Имам Гъазалияс абулеб буго, доб хӀайванияб ракӀ абулаха, чорхолъ би хӀалтӀизабулеб, гьеб ракӀалда хурхараб буго рухӀанияб, рухӀияб ракӀ. Гьеб ккола Аллагьасдехун инсанасул хурхен бугеб точкаха. Инсанасул Аллагьасдехун хурхен бугеб точка. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас гьабулебщинаб хитӀаб, нужеца как бай, кӀал ккве, нуж тӀаса лъугьа, нужеца гъибат гьабуге, гьереси бицунге, кинабниги Аллагьасул рахъалдаса, аварагасул рахъалдаса бугеб хитӀаб, гьеле гьеб точкаялда бугеб жо буго. Гьеле гьеб точкаялда, гьеб ракӀалде бугеб амру буго гьеб. Инсанасул гьанал къаркъалалде бугеб жо гуро гъоб. Гьанже къиямасеб къоялъ жинде гӀайиб чӀвазе бугебги, жиб наказать гьабизе бугеб жоги буго гьебго ракӀ. Гьебго ракӀалъе гьабизе буго наказание. ГьабсагӀат нилъ балагье, нилъер умумузул аби буго, носол ругъуналдаса, хонжрол ругъуналдаса рагӀул ругъун унтулеб букӀунилан гьечӀи. Щай гъоб цӀикӀкӀун унтулеб, тӀасан лъалеб ругъунги гьечӀого бугеб хӀалалъ, щай гъоб ракӀалда унтун букӀиналъха. РакӀалъе букӀуна гъолъул гӀакъуба. РакӀалъе гӀакъуба бугеб мехалъ, гъол черхалъеги гьабула гӀакъуба. Кин? Переживать гьавулев чи къаси сардал рорчӀун цинги гьедин вугеб мехалъ, гъос къаркъалаялъе гьоркьола гӀакъубаха. Ай, ракӀалда унтараб жо цӀикӀкӀараб букӀуна. Къиямасеб къоялъги Аллагьас жинда кӀал гьикъизе бугеб жо буго инсанасул ракӀ. Гьанже лугбузул функция щибха бугеб? Гьаб ракӀалде буго Аллагьасул амру. Гьанже гьагъаб ракӀ, ракӀалъул букӀуна кӀиго рахъ. Цо букӀуна Аллагьасдехун бухьараб рахъ, цо букӀуна дуниялалдехун, шайтӀаналдехун бухьараб рахъ. Гьаб шайтӀаналдехун бухьараб рахъ нилъер цӀикӀкӀун хӀалтӀулеб бугонани, Аллагьасдехун бухьараб рахъ нилъер мукъсанлъулеб букӀуна. Дуниялалдехун, шайтӀаналдехун бухьараб рахъал руго нилъер гьал чувствительный органал. Нилъеца цӀикӀкӀун бералда бихьараб жо, гӀундузда рагӀараб жо, цинги гьал жалаздехун кӀвар цӀикӀкӀараб кьолеб бугонани, нилъер Аллагьасдехун бухьараб рахъ ракӀалъул загӀиплъулеб букӀун. Мисалалъе, нилъеда телевизораласан, цинги телефоналасан рихьулел жал, гьагъа жо буго хӀакъикъаталда нилъер ракӀ хвезабулел жал. Ай, Аллагьасдехун бугеб связь, бухьен нилъер дагьлъизабулеб жо буго гьеб. Нилъ балагье, гьаб цивилизация цебе тӀунагӀан, гӀадамал Аллагьасул диналдаса рикӀкӀалъулел руго. Нилъ балагье, гӀалайгьиссалату вассалам аварагасулги асхӀабзабазулги заманаялъ рукӀарал лъугьа-бахъинал, гьезул гӀамал-тӀабигӀат, гьезул хасият, гьеб жо буго жакъа нилъеца халкъалъе бицунеб бугеб жо. Жакъа нилъ руго 21-абилеб гӀасруялда ругел бищун цивилизация, культура цебе тӀунин абун гьал гӀурусаца рикӀкӀунеб заманаялъ ругел чагӀи руго. Ругищха хӀакъикъаталда нилъ культура бугел чагӀи? Нилъ культура бугеб мехалъ, нилъеца аварагасулги асхӀабзабазул тӀабигӀатазул щай жакъа бицине кколеб буго? Щай гурого, гьагъазул кинабниги жо букӀана ракӀ Аллагьасдехун бухьинабиялда, рекӀелъ берцинаб тӀабигӀатал рукӀинариялда тӀад букӀана гьазул аслану хӀалтӀи. Нилъер гьечӀо. Нилъер буго тӀасан ретӀел-хьитги къачӀай, цинги габур-бетӀерги къачӀай, цинги мегежги къачӀай, гьеле гьеб жо буго гӀадамазул кинабниги жо буссун буго тӀаса рахъалдеха. Ай, гвангъараб, цӀвакараб, кунчӀараб жо, гьеле гьеб жоялда хадур лъугьун руго нилъ. Нижер росулъ вуго цо унтарав чи, гъос къватӀиб улицаялда бихьун кунчӀараб жо толаро гъос, рокъоб босун гъос. Конфеталъул хъал бугониги, цогидаб жо бугониги, гьав чияс рокъоб бакӀарула, гьав Аллагьас бижарабщинаб къоялъ гьав батарабщинаб кунчӀараб жо рокъоб босула гъосха. А берцин бихьунха. Нилъги, нилъерги буссун буго гьаб кинабниги жо, гьаб кунчӀараб, цӀвакараб, цинги тӀаса рахъалдеха. ХӀумайд-афандияс абун буго, къуддиса сирругьу, ракӀал къачӀарал, ретӀел хвахварал чагӀи рокьулин жиндийилан унха. РакӀал къачӀарал, ай рекӀелъ яхӀги бугел, намусги бугел, адаб-хъатирги бугел, цинги кинабниги берцинаб тӀабигӀаталги тӀаса лъугьинги, цинги гьеб кинабниги тӀабигӀатал жиндир рекӀелъ ругев, тӀасан ретӀел хвахварав, ай дуниялалъул жо тӀаса масаго тарав, амма Аллагьасдехун буссараб ракӀ жинца къачӀарав чи вокьулин жиндийилан унха. Гьанже гьал лугбал руго, гьадаб ракӀалъ амру гьабураб жо нилъеда гьабизабулеб жо. Гьабулеб жалха. РакӀ, мисалалъе, Имам Гъазалияс хъвалеб буго, ракӀалъ амру, приказ кьунанила, беразда къанщейилавун, къапейилавун, дол къанщулила. Рагьейилавуран рагьулила. Гали тӀамейилавуран тӀамулила. ЧӀайилавуран чӀолила. РакӀалъ контролировать гьабула инсанасул къаркъалалда жанибщинал лугбал. Гьанже инсанасда жаниб гьадаб къаркъала цӀунизе кканани, нилъер къаркъала цӀуни бихьизабун буго, Аллагьас бан буго, инсанасул квен-тӀехалда. Къаркъала цӀунизе кканани, кваначӀунани чи вакъуца холелъул, гьаб къаркъала цӀунизе бихьизабун квен-тӀех. Гьанже гьаб квен-тӀехалъулги кунебщинаб жо, квине бегьулебщинаб жо, квине рес бугебщинаб жо кваназе бегьуларелъул, бегьулебги бегьулареги букӀуна гъолъул. ХӀарамабги хӀалалги букӀуна. Гьаб кинабниги жоялъе гӀорхъи рахъ гьабизе букӀине бижун буго инсанасе гӀакълу. Инсанасе гӀакълу бижун буго гьелъие. Гьанже гьелъул бицанани, гӀемер халатаб доб жо лъугьуналъулха, гӀемер халатаб хабар бицине кколани, нилъеца дагь къокъабун бицина. Гьеле гьеб ракӀалъ кантара ракӀ буго хан, лугби руго гъолъул лагъзал. Ханас малъараб жо лагъзадерица гьабулеб гӀадинан, ракӀалде ккараб жо, ракӀалъе бокьараб жо инсанасул лугбуцаги гьабула. Нилъеде щибха абулеб бугеб гьанже? Нилъеде Аллагьасул амру буго: нужеца ракӀал къачӀай, нужеца ракӀал рацӀцӀад гьаре. Щай, иццул бетӀер къачӀачӀунани гъобе кранталде бачӀунеб лъим бацӀцӀадаб букӀунарелъул. РакӀ буго иццул бетӀер, гьагъаб иццул бетӀер къачӀазе ккола нилъер рокъобе бацӀцӀадаб лъим чвахизе ккананиха. Даруяб бацӀцӀадаб лъим чвахизе кканани. Гьанже гъоб ракӀ къачӀаялде буго нилъер Къуръаналъул гӀемерал аятал руго, аварагас гӀемерал хӀадисал руго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабазе гьабулеб букӀараб тарбия гьеб буго. АсхӀабил абурав чи лъугьунев вукӀана, асхӀаб лъугьунаан, гьав чи авараг вуго, Аллагьги цо вуго, гьав чи авараг вугил абураб сагӀат, гьагъаб бер чӀвараб сагӀат, гьагъасул рекӀелъ бугебщинаб квешаб тӀабигӀатги нахъе ун, лъикӀабщинаб тӀабигӀат жаниб бачӀунаан. Жакъа устарас 10-гоги, 20-гоги, 30-гоги соналъ цо лъикӀав адабги бугев, гьаб букӀине кколеб тӀарикъаталъул ахӀкамал жинца цӀунулев, адабалги цӀунулев мурид, 10-гоги, 20-гоги, 30-гоги сон бала макъамалде вахинавизеха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо бер кӀутӀараб сагӀат гьабулеб жо букӀана. Щай авараг вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, рухӀияб рахъалъ ралъад жанив вугев чи вукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асар, гьедигӀанги асар бугевха. Устарзабазулги дов аварагасдасан силсилаялда рекъон бачӀараб авараглъиялъул рухӀияб асар рекӀелъ бугев чагӀи кколелъул устарзаби, гьадаб аварагас асхӀабзабазе гьабулеб букӀараб тарбия устарзабаца гьабула цо гӀемераб заманалъ гьабизе ккола, щай аварагасда данде устарзаби загӀипал рукӀиналъ, рачӀунел муридзабиги загӀипал рукӀиналъ, хӀадурлъи гьечӀел рукӀиналъ. Гьанже гьединаб бугелъул, ракӀ бацӀцӀад гьабейилан абураб Аллагьасул амруги бугелъул нилъеде. Нилъеца ракӀ бацӀцӀад гьабулел нухазда тӀачӀи гьабизе ккола. Гьелъул бищун эффективный, бищун инсан хехго Аллагьасде гӀагар гьавулев, бищун хехго Аллагь инсанасул рекӀелъе вачӀинавулев жо ккола тӀарикъат. Гьеб тӀарикъат хӀалтӀанани гурого, гьагъаб Аллагьас нилъеда бацӀцӀад гьабейилан абураб точка нилъеда бацӀцӀад гьабун бажаруларо. Имам Гъазалияс абулеб буго: «Ман гӀарафа нафсагьу, гӀарафа раббагьу». Жиндирго нафс лъарав чи, жиндирго ракӀ лъарав чи, гьев чи хӀакъикъаталда Аллагь лъарав чи. Ай, жиндирго нафс лъарав чиян абураб жоялъул магӀна ккола, жиндирго гӀодовегӀанлъиги, инжитлъиги, хӀакъирлъиги Аллагьасда данде ккунха. Гьеб жо лъарав чиясда автоматически Аллагьасул тӀадегӀанлъи, кӀодолъиги лъалила. Гьанже гьеб ракӀ бацӀцӀад гьаби. Гьеб ракӀ бацӀцӀалъараб мехалъ, чи кинав чи лъугьунев? Гьале нилъер устарзаби, гьелего ракӀ бацӀцӀалъарал чагӀи. РакӀ бацӀцӀалъараб мехалъ, инсанасда жаниб хутӀуларо дун, дир, дийил абураб жо. Гьес тӀаса вищула жиндасаго цогияв. Аварагасул асхӀабзаби кин рукӀара, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Дол гъазаваталда лъукъун гӀодор ран ругел асхӀабзаби, лъим кьейилан ахӀулел гьаракь рагӀун дов лъукъичӀес асхӀабас босун бачӀун лъимха. Гьанже гьасе кьезехъин мехалъ цогияс гьаракь рагӀун лъимил аврахъ. Вилълъайинцин досие кьун вачӀайин витӀун вуго асха. Досда аскӀов щвана цогияв рагӀун вуго. Уже гъосда аскӀов, лъабабилесда аскӀов щвана цогияс гьаракьги рагӀун, ав дове щвелалде довги хун вуго, тӀадвуссун вачӀинал гьал цадахъал киналго хун вуго. Гьеле гьединал рукӀана асхӀабзаби жадудаса гӀадамал тӀаса рищун. Жакъа нилъеца рищулищали балай? Нилъ кигӀан рикӀкӀад руго гьеб рахъалъ? Гьагъа буго ракӀ бацӀцӀалъарал чагӀазул тӀабигӀатги гӀамалги. Нилъер цо кӀиго, нилъерго заманаялъул, нилъер гьаб ахир заманаялъулха, гӀадамазул тӀаса лъугьиналъул бицин нилъер цо кӀиго мисалха. РакӀ бацӀцӀалъарал чагӀи кинал рукӀунев вугелаха. Аллагьас Къуръаналда гӀемерал, ай, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинаниги адаб Къуръаналъ малъана, Аллагьас малъараб буго. Гьеб Къуръаналда жани Аллагьас аварагасде малъулел гьел адабазул бищун цӀикӀкӀун, бищун Аллагьас кӀвар бугезда гьоркьоса бихьизабун буго тӀаса лъугьин цоцаздаса. Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва ман гӀафа ва аслахӀа фа ажругьу гӀалаллагь». Щив чи вугониги жив тӀаса лъугьарав. Жинца жив маслахӀаталъеги хӀалтӀарав, гьесул кири Аллагьасда тӀад бугин абулев. Цоги аяталда буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, аварагасда абулев буго, «Хузил гӀафва ваъмур бил гӀурфи ва аърид гӀанил жагьилин». Дуца тӀаса лъугьин ккве тӀабигӀатлъун. Дуе щиб зарал гьабуниги, мун тӀаса лъугьунелъун вукӀа. Мун тӀаса лъугьунареб жо букӀунге дур. Дуца лъикӀлъиялдалъун гӀадамазда амруги гьабе, лъикӀ-квешаб жо бице гӀадамазда. Мун жо бичӀчӀуларел чагӀаздаса вуссинеги вусса. Жагьилал, лъавукъал, цинги эхебе жо унарел чагӀаздаса вусса мун. Гъозда жо бичӀчӀизабизейин лъугьунге мун. ГӀададиса жо бугилаха. Нилъеда лъалагури, цо тӀирун чӀарав чиясда жо бичӀчӀизабизе кканани, гьаб нилъеца жо бичӀчӀизабизе лъугьанагӀан данде чӀолев вукӀуна. Цинги цоги аяталда буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Васбир гӀала ма асабака, инна залика мин гӀазмил умур». Дуца дуде щвараб жоялде, балагь-къварилъиялда сабруги гьабе, гьеб жо цинги бищун къвакӀараб шаригӀаталъул бищун къвакӀараб хӀукмуялдасан ккола. Ай, бищун захӀматал жалаздасан буго гьеб. Ай, гьелда рекъараб кириги буго гьелъ. Доб цебе бицараб аяталда гьев чиясул кири Аллагьасда тӀад бугилан тӀаса лъугьунев чиясухъ. Гьедин кири кӀудияб жо буго тӀаса лъугьинха. Цоги аяталда буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «ВалягӀфу валъясфахӀу, ала тухӀиббуна ан ягъфираллагьу лакум, валлагьу гъафурур рахӀим». ТӀаса лъугьа абейила. Гьединго цоцазул кверал росун, цинги цоцал кӀодо гьаре абейилан Аллагьас абулеб буго нилъеда, асхӀабзабазде буго хитӀаб, нилъедеги буго. Нужее бокьуларищила Аллагьас нужерги эзулги мунагьал чуризе? Аллагь мунагь чурулев гурхӀулев вугила Аллагь. Гьанже аятал гӀемер руго гьелъул хӀакъалъулъ. Гьанже нилъеца бицина, ГьоцӀалъа ХӀажияс СубхӀан цо гьитӀинаб жо бицун тела нужего, нилъер гьаб ахирзаманалда вукӀарав чи кколаха гьев, Къелеса ГӀусманил цинги мугӀалим, учитель ккола гьев. ГьоцӀалъа вукӀана ХӀажияс МухӀаммадин абун, 1970-абилеб сон хварав чи вуго гьев. Цинги гьесул мадугьалас бичулеб жо, гъомехалъ спекулянтство гьукъун бугедал, бичулеб жо жиндаго доб милициялдасан хабар, асул рокъоб букӀин лъараб хабар асухъе щвараб мехалъ, гьас гъоб щвезабулеб буго мадугьаласухъе, ХӀажияс МухӀаммадихъ. Гъос мадугьаласул мурадги гьабун, рокъолъизе биччалеб буго доб жоха, бичулеб къайи. Доб мехалъ наказание, цинги дова жаниб тӀамулеб жо букӀун буго гъох. Гьанже гьас жаниб тӀамулеб жо гъобги букӀун, жуго жаниб тӀамиларелдахъ хӀинкъун щаклъуларев чинан гъове щвезабун буго гъох. РачӀун руго проверка чагӀиги, гъов чияс абун буго жиндир жо гурин гъоб букӀараб, гъоб ХӀажияс МухӀаммад жо букӀанин абун. Гъоре ун вуго, балагьун буго, батун буго. Щуго сонги кьун жанив ун вуго. Жиндир жогӀаги гуро гьеб. Гьеб жоялъул бетӀергьан дун гуро, гьев чи вугил абунги абичӀого, гьагъаб жинда Аллагьас жиндие хъвараб, тӀаде бачӀараб хӀукмуялда разилъун, гьагъав чиги къотӀи цеве гъол чагӀазухъе кьечӀого жуго ун вуго туснахъалде, цӀаларав кӀудияв гӀалимчи. Жанив ун вуго, щуго сонги бан жаниса къотӀи вачӀунеб мехалъ, эсул вас Анасин ун вукӀана мунагьал чурал, гъос бицана, дуе бухӀнадайилан абулеб Хунзахъе нух бикьулев вашвараб мехалъ, жу инсуца цеве-цеве витӀани рокъов квен-тӀех хӀадуризе айилан. Жу къасиялда рукӀараб мехалъ вилълъинин, ал гӀадамал цевеса вилълъине цо дагьаб намуслъун вугин жу. Жани тӀамун вукӀиндалха. Гьанже рилълъана жал рокъойги лъун квен-тӀехги гьавун вачӀунарилаго цо дагь кватӀизе лъугьана. Щайда кватӀулев вугилан рукӀанила, эдинги дов чиясул рокъов ун вукӀун вугила гьавха, мадугьаласул. Доеги ун, доги къотӀи вачӀинавун досда абун бугила: «Дун Аллагьас гӀоло дуда тӀаса лъугьарав вуго, цинги дун дица гьаб жани, дун жани мун сабаблъун тӀамуниланги абун дир дудехун кигӀан дагьабниги рокьукълъиги гьечӀо, нилъ цере рукӀарал гӀадинал мадугьалзабиги, цинги гӀагарав чиги вукӀанавулев вукӀана васас, гӀагарал чагӀиги руго, нилъер щибниги гьоркьолъи хвараб жоги гьечӀо. Дун Аллагьас гӀоло тӀаса лъугьарав вуго. Дуца ургъел гьабугеялъул». Жакъа нилъ балагье, гьеб жо бажаризе бугищ нилъехъа гьединан гьабунха? Нилъеца гьабуларевха. Цоги чиясул бакӀалда нилъеца захӀмалъи бачуларо. Цоги ХӀамзат афандиясул лъалаха нилъеда васги дуцги чӀвараб мехалъ, ХӀамзат афанди жуго ун вуго гъозухъе, жу нужеда тӀаса лъугьанин абизеха. Гъолдаса хадув, ГӀуриса кӀудиясухъе гъодесар вачӀараб мехалъ, бицун буго гьадинаб жо, йиккана дун тӀаса лъугьанин. Цо тӀубанго бацӀцӀадаб нияталда Аллагьас гӀололъун йикканадай дур эбел абун буго. Гъов ГӀуриса кӀудияс цеве гъодесар, асда цевеги тӀаса лъун вуго гьагъаб къагӀидалъ. Дун гьеб дир васги гьел дуцги чӀвараб чагӀазда дун тӀаса лъугьарав вуго Аллагьас. Гъол рачӀинегӀанцин чӀун гьечӀо, жуго гъозухъе ун вуго. Гьагъаб буго ракӀ бацӀцӀалъарал чагӀазул тӀабигӀатги гӀамалги буго гъовха. Гьанже балагье, нилъер гӀамалалдаги гъоздаги гьоркьоб кигӀанасеб манзил бугеяли, гьагъаб манзил буго жеги нилъеца къотӀизеха. Гьагъаб манзил буго къотӀизе, цинги нилъеца, нилъ гъодинал чагӀи лъугьуна нилъерги. Нилъ гӀадина гьанал къаркъалаялъул гӀадамал руго гъолгиха. Нилъги лъугьуна. Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, жиндир нухалда цӀакъ бахъарав чи, дица щаклъи гьечӀого гьеб дин жиндир битӀараб нухде тӀовитӀизе вугин абулеб буго. Хадув лъугьун, стараться гьавурав чи, жинца жиндир нухалде ккезе гьечӀо, тезе гьечӀо. Лъалагури, цо бизнесалда хадув лъугьарав чи къасиги къадги сардар вачӀун, даран-базаралда хадув лъугьарав чиясул цинги гъо чи цо данде магӀишат битлъун лъугьунаха гъо, цо дагь ресалда вахин лъугьуна гъо. Щай къасиги къадги тӀура батӀияб жоялда ургъул гьечӀелъул гъо жоялда гурого. Цинги инсан вижун вуго Аллагьас кутакалда кӀвар кутакав чи. Инсанас цо жоялде кӀвар кьун инсан хӀалтӀанани, мугӀрул щущазарулила гӀадамазул кӀваралъ, гӀадамазул настроялъ. Гьединалъун вижун вуго инсанха. ГьедигӀан къуват бугевха. Амма нилъеца гъоб нилъеда жаниб бугеб къуватги хал гьабичӀого, гъобги кӀочон тун, нилъ рукӀуна материал нилъеда бихьулеб жоялда имангил. Гьанже гӀемер халат гьабиларо, Аллагьас нилъее цинги гьеб ракӀ рацӀцӀад гьаризеги, цинги гьел чӀахӀиял чагӀазул тӀабигӀат-гӀамал кквезеги, цинги гьезда нахърилълъинеги Аллагьас тавфикъ къуват лъеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Амин. Машаихазул ахада бахана, гьаб дуниялги, гьаб дуниялда жаниб бугебщинаб жоялъ лъикӀаб бугила ракӀалъул пикруялъул зиярат. РакӀалъул зикруялъул зиярат кин вас букӀин? РакӀалъул зиярат. РакӀалъул зикруялъул щибила гъоб бичӀчӀи? РакӀалъул пикруялъул. РекӀел пикруялъул зиярат. Даимго пикриялда вукӀин. Пикри, Аллагьасде хъун, Аллагьас. Пикриялда вукӀин гъоб аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараглъи кьезегӀан, ай аят рещтӀинегӀан, авараг пикрабазда вукӀунаан. Пикри буго, инсан тӀадегӀанал макъамазде жинца вачунеб кьойил абулеб жо ккола пикрих. Инсанас гьабсагӀат нилъеца зикраби гьарула, гьарулари. Унго-унголъун, рекӀел бакьулъеги балагьун, батӀиябщинаб жоги нахъе рехун нилъеца зикри гьабунани, нилъее гъолъ букӀине кколеб хӀасил кьола гъолъ. Нилъее букӀине кколеб хӀасил кьола. Нилъеца телевизоралъул балагьун, гьуда-гьани пикрабазда гьабула нилъеца гъолъ. Гъолъ буго нилъее хӀасил кьоларого гъолъ. РабитӀаги, цинги зикриги, гьеб кинабниги жо, гьагъа жо буго рекӀел бакьулъа нух гьабулеб жо, нух бахъулеб жо. БахъичӀо толареб жо буго гъох. Чияс Аллагьасде гӀагарлъизин гӀелму цӀалула. Цояс гӀелму цӀалула. Гъолде иман лъун вукӀуна цояв. Цояв как гьаразе лъугьуна. Цояв цоги-цогидал гӀибадат гьабизе лъугьуна, амма гьагъав устарас, тӀарикъаталъул устарас кьураб жоялъ гурого инсанасул рекӀелъе нух гьабуларо. Инсанасул рекӀелъе гъолъ гуро нух гьабуларо, гъолъ гуро ракӀ хӀеккинабуларо. ГӀелму буго чӀухӀараб жо. ГӀелму жаниб бачӀанагӀан инсан чӀухӀула. ГӀамал кӀодолъула. Гьанже ва гӀамал кӀодолъараб мехалъ, гъосда жуго тӀадегӀаналъун вихьула, гӀадамал гӀодорегӀаналъун рихьула. Гьагъаб жо гӀалимчиясулъ букӀине бегьизего бегьулареб гӀамал буго гъох. Амма гӀелму жаниб бачӀун бугелъул, бачӀараб мехалъ гъол жиндирабго гьабичӀого толаро. Ва гӀелму цӀалулеб мехалъ цадахъ тӀарикъат букӀине ккола. Лъеда СагӀид афандияс бицун рагӀана гури. Пуланав тӀехьги цӀалун, жинда кутака гӀалимчиян ккун букӀана, имам Гъазалиясул ИхӀя цӀалараб мехалъ гурого жиндир макъам жинда бичӀчӀичӀо. Цинги гьединаб букӀуна, цинги гъоб нилъеца гьаб пикри букӀине ккола нилъер хӀалтӀулеб, гьаб нилъеца гьабулеб жоялда тӀад. Пикриялъ вуго инсан цеве вачуневха. Пикри хӀалтӀунгутӀи, пикриги дова гьаниб букӀун, нилъер иш цеве унаро, тӀарикъаталъул иш. Гьаб нилъеца гьабулеб буго жо унго-унголъун ракӀ-ракӀалъ гьабиялда. Мисалалъе, пикриялъ чанги чи бусурман гьавуна. Пикриялъ гурого инсан мекъалдаса хӀакъалда вачунаро. Мисалалъе, чиясда лъалеб бугонани авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мажгиталда жаниб бараб как 27 нухалъ хирияб буго рокъоб бараб какалдасагил абулеб жо, унго-унголъун чияс пикри гьабунани, рекӀелъе биччанани, чи рокъов чӀезе кӀолев гъосда мажгиталда вайинчӀо? КӀоларо. Рокъов чӀунчӀун бажаруларо. Гьай, нилъеца гьагъаб аварагасул рагӀиялда гӀамал гьавизе ккани щиб гьавизе кколеб? Гьанже кквезе кколеб жо буго тӀарикъат. Дица цо мисал буго бачунех. ТӀарикъатги ккун, тӀарикъатги хӀалтӀун, тӀарикъаталъ рекӀелъе нух гьабуна. Цо дагьаб рекӀелъ цинги канлъи гьабуна. Гьанже бихьана, рокъоб бараб какалдаса мажгиталда бараб какалъул кири 27 нухалъ хирияб. Амма кигӀан гӀемер бицаниги бичӀчӀулеб букӀинчӀеб жо, тӀарикъат хӀалтӀизабиялдалъун рекӀелъе нух лъугьиналдалъун ракӀалда жанисан бихьана гъоб. РекӀелъан гурев чи балагьуларо. Мисалалъе, гьекъолев чиясдаги, гьекъолеб жо рихарасдаги кӀиясдаго вагӀза гьабулеб бугонани, хӀарамаб буго гьекъолеб жойилавун. Гьасда щай гъодигӀан цӀа риххун буго, гьасие щай гьадигӀан цӀа бокьулеб буго. Щай гурого, гьал бераца кӀиясдаго цого хӀалалъ бихьулаго, цого шишаги, цого шишал жаниб буго жоги. Амма рекӀел бералъ гьав цоясда риххун буго, щай Аллагьас хӀарам гьабураб жо букӀиналъ. Гьав чиясе бокьулеб буго, гьасул ракӀ бицалъун букӀиналъ, гьасул рекӀелъе нух гьечӀо доб хӀарамаб букӀин жиндир рекӀел беразда бихьила. РекӀел берал руго хӀалтӀулел жал. РекӀелъ букӀине кколеб жо буго пикри, рекӀелъ букӀине кколеб жо буго зикри. Гьаб кинабниги жоялъ инсан квешалдаса лъикӀалде цӀалев вукӀуна, цӀазе ккола гъолъ. ЦӀалей гьечӀонани, нилъеца гьабулеб жо букӀуна гӀададисеб жо. ТӀарикъаталъул хӀакъалъулъ абун буго, гьаб тӀарикъаталда лъугьарал чагӀазул гьалаглъулел чагӀи, гьалаглъулел чагӀи цӀикӀкӀарал руго хвасарлъулел чагӀадаса. Нилъ тӀарикъаталда лъугьана, нилъ алжаналде унел гьабураб жо букӀунаро. ТӀарикъат буго къиматаб жо. Къиматаб жоялъул адаб танани, гъодигӀанаб заралги букӀун нилъее. Мисалалъе, миллион доллар кодо бугеб, цинги къиматаб, цинги жемчуг бугонани чиясухъ. Гъоб кодо бугегӀан заманалъ, миллион долларалъул багьа бугеб, къимат бугеб жо кодо бугев чи вукӀун гъодигӀан бечедав чи. Гъо жо тӀагӀанани, гъодигӀан зарал ккечӀищ гъоси? Гъодинго тӀарикъат буго къимат бугеб жо, гьалъул адаб танани, гъодигӀан зарал ккола нилъее. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.